Hei folks, Adolygiad sy'n ma, pric o lawn i ddei hun. Fideo tipyn bach mwy straight i chi. Heddiw, peidiwch â ffoni fyddai'n troi mewn i fwnci anffordd drwad. Fyddai'n smalu bod yn hogyn bach yn chwarae GTA 5, fydda ddim hyd yn oed yn slipio cyfeiriadau di-bwynt i mewn at Gemau Bwrdd ar y Sega Master System. Dim byd fel yna. Rwan, os da chi'n dilyn fy mlogi, ac os da chi'n gotchad hwnna ddim yn dilyn fy mlogi, piss off, da chi'n gwybod bod fi'n hoff iawn o Gemau Bwrdd. Rwan, does na ddim byd gwell na dod at eich gilydd efo ffrindiau chwarae Pandemic, neu Settlers of Catan, neu The Resistance Avalon. Ond be sy'n digwydd pan does ganddo chi, fel fi, ddim ffrindiau? Wel, yn lwcus mae yna fersiynau digidol o Gemau Bwrdd ar gael. Mae rhan fwyaf yn nhw ar iOS ac Android sy'n anffodus achos sgyn i ddim iPhone ac iPad i chwarae Gemau iOS. Mae gen i Android, ond dwi'n licio chwarae Gemau ar ffôn achos dwi ddim yn saith. Ond mae yna lon llaw ar gael ar y PC drwy Steam, felly heddiw be dwi am wneud ydy mynd drwy 3 o'r Gemau yna i drio penderfynu ydyn nhw'n ffordd dda o gyflwyno rhywun i'r hobi. Spoilers, mae yna 2 sy'n reit dda. Mae yna 1 yn crap. Hwyl Asbri. Hello, and welcome to Ticket to Ride Online. I'm Jerry, your conductor. Felly'r gêm cyntaf ac un o choelion Wyth y sîn Gemau Bwrdd modern, Ticket to Ride. Yn y fersiwn sylfaenol o'r gêm yma, fyddwch chi'n casglu cyfuniadau gwahanol o gardia mwyn creu rhwydwaith o drena draws America, ac yn cystadlu yn erbyn y chwaraewyr eraill wrth wneud wrth gwrs. Erbyn diwedd y gêm, fydd un chwaraewr yn llwyddiannus, pob chwaraewr arall yn ei gysau, ac fydd pawb yn dod allan o'r peth efo dealltwriaeth well o'r system reilffyrdd nag ar Eva Trains Wales. Ella dydy gwylio clipiau fideo o'r gêm yma ddim yn effernol o exciting, ond sa chi ddim yn coelio faint o weithiau yn ystod recordio'r clipiau yma nes i ddechrau rhegi yn fy stafall ar ben fy hun achos bod yna gyfrifiadur di meiddio fy nghyrwy. Mae'n un o'r gemau mwyaf di-drigaraidd allwch chi gael, a fydd pawb ar biga'r draen drwyddfo i gyd achos fydd o ddim yn glir pwy sydd wedi ennill tan y diwedd 1. Cymharwch hwnna efo Monopoly, lle mae'n weddol amlwg pwy sy'n mynd i ennill ar ôl rhyw 5 munud, ond fydd y gêm ddim yn dod i ben am rhyw 5 awr. Wrth gwrs, ellith chwarae yn erbyn y cyfrifiadur ddim efelychu'r profiad y chwarae yn erbyn pobl go iawn, rhywbeth sy'n gyffredin i'r holl gemau sydd am sylw gen i heddiw. Ond mae gan y fersiwn yma o Ticket to Ride opsiwn i chwarae ar-lein sy'n dod yn agos at ateb y broblem yna. Ydi wir, mae'n rhoi'r opsiwn i chi o gysau pobl da chi ddim hyd yn oed yn nabod. Ac os da chi'n diflasu ar y prif gêm am jyst chydig o shekels ychwanegol, gewch chi adio mapiau newydd fel Ewrop, Asia a'r Swistir neu estyniadau ac addasiadau i'r map greiddiol o America. Dwi'n argymell map Ewrop, mae'n ychwanegu rheola newydd ar gyfer gwrsafoedd, twneli a fferis, ac mae'r gemau'n tueddu fod yn agosach efo lot mwy o ddyfnder. Felly ynghofiwch am eich rhagfarna chi yn erbyn Gemau Bwrdd a threna, a phobl sy'n licio trena, a phobl o Ewrop, racist, a rhwch go i Ticket to Ride. Mae'n ffordd wych o'ch cyflwyno chi Gemau Bwrdd yn gyfuniad perffaith o look a'r costrategaeth. Ac yn y fersiwn digidol, does na ddim ffordd allith hwn ddigwydd. And whoever wins gets a Rolex! Oh, What did you do? Ar ôl i chi orffen efo Ticket to Ride pan ddim symud blaen at gêm sydd dipyn bach mwy cymhleth. Yn Small World fyddwch chi'n rheoli cyfres o deyrnasoedd ffantasi wrth iddyn nhw frwydro dros darn lot rhy fach o dir. Ar ôl i un deyrnas stopio wneud pres i chi, da chi'n rhaid i gael gwarad arnyn nhw a dechrau newydd, jyst fel wnaethon ni yn Iraq. Oedd hwnna hyd yn oed yn gwneud sens? Dwi'm yn gwybod. Y peth gorau am Small World ydy'r ffaith bod y gemau byth rhywun peth. Mae'n cynnwys nifer o hiliau gwahanol a nifer o nodweddion gwahanol sy'n cael eu syfflo a'i cyfuno mewn ffyrdd gwahanol bob un gêm. Mae bob un cyfuniad yn newid y ffordd ydych chi'n chwarae'r gêm yn sylfaenol, ac mae'n anhebyg iawn y gynnwch chi chwarae efo'r un cyfuniad ddwywaith. Os di hyn i gyd yn edrych ac yn swnio'n gymleth, peidiwch â phoeni, dydi o ddim mewn gwirionedd, ac mae'r gêm yn cynnwys fideo tiwtorial handi iawn i'ch cyflwyno chi i'r rheola.
Yn anffodus, dydy Small World ddim yn siwtio'r fformat digidol yn berffaith. Yn wahanol i Ticket to Ride, lle does neb byth yn siŵr be mae pawb arall yn bwriadu i wneud, mae lot o apêl Small World yn dod o siarad drwy strategaethau gelynion o drio gweithio allan a lle fydden nhw'n ymosod nesa, o fluffio ac yn y blaen. Mae'n bosib chwarae'r gêm ar-lein, ond dydy o ddim cweit yr un peth a chwarae fy ffrindiau, ac mae'r broses o chwarae yn erbyn y cyfrifiadur yn hollol wahanol. Mae'r gêm yn symud mor gyflym, da chi ddim yn cael cyfle i ddadansoddi tactegau unrhyw'n, ac mae lot o'r elfen strategol yn cael ei golli fel canlyniad. Mae Small World yn gêm gret, ond mae'r fersiwn digidol yn gweithio orau fel counterpart i'r gêm go iawn yn hytrach na rhywbeth sy'n sefyll ar ei ben ei hun. Gewch chi synwyr o sut mae'r gêm yn gweithio o'r fersiwn digidol, ond i gael y profiad go iawn, well i chi heglu i lawr i'ch siop gemau leol. Os does ganddo chi ddim siop gemau leol, dechreuwch hyn. Be, os ganddo chi blanio eraill? A rwan at y gêm ola. Talisman. Dyma'r peth, mae Gemau Bwrdd di newid lot dros y 10-15 mlynedd diwetha. Mae'n syfdanol, dweud y gwir, gymaint gwell ydy gemau modern na rhai wnaethoch chi chwarae yn ystod eich blentyndod. Exhibit A, Talisman, gafodd ei ryddhau dros 30 mlynedd yn ôl. Mae'n trio efelychu rhywbeth fel Dungeons and Dragons, ond heb unrhyw narratif, chydig iawn o'r apêl, a dim strategaeth. Da chi'n rwlio dis i symud eich cymeriad rownd y bwrdd, ac mae yna reswm pam dydy gemau modern bron byth yn iwsio'r mecanwaith yma. Mae'n ychwanegu elfen lot rhy gry o look, ac yn gyffredinol yn signo'r hwyl allan o'r holl beth. A dydy Talisman ddim yn rhyw gêm fach ysgafn sy'n drosodd cyn i chi droi rownd. Os da chi'n gwybod beth da chi'n neud, mae un gêm yn para rhyw 2 awr. Os ddim, ellith un sesiwn fynd ymlaen yn lot hirach. Mae dod at eich gilydd rhwng bwrdd efo'ch ffrindiau chwarae Talisman yn un peth. Mae chwarae ar-lein efo bobl ddiarth yn stretchio i dipyn bach. Ond mae chwarae yn erbyn y cyfrifiadur yn nuts. Pan o'n i'n recordio'r gêm ar gyfer y fideo yma, nes i ddim yn agos at orffan un sesiwn. Dwi hollol o ddifrifo yma, os da chi'n llwyddo i orffan sesiwn o Talisman yn erbyn y cyfrifiadur ac yn mwynhau'r profiad, da chi'n psychopath. Does na ddim tutorial go iawn chwaith, da chi'n dysgu'r rheola wrth i chi fynd ymlaen, sy'n golygu, os da chi rioed i chwarae'r gêm, da chi'n dechrau yn y tywyllwch, heb unrhyw syniad be i wneud, a'r goll yn llwyr. Fel Michael Gove yn ei rôl fel gweinidog addysg. Felly, ydw i am eich cynghori chi i beidio prynu copi o Talisman? Wel, ydw, a na ydw, mae yna un rheswm da iawn i wneud. Prynwch gopi. Steddwch lawr, triwch eich gorau i fwynhau'r gêm. Pan fydd yr holl beth yn mynd yn pear-shaped, prynwch Ticket to Ride. Bydd gêm dda iawn yn ymddangos yn well byth ar ôl i chi fynd drwy'r profiad yna ac yn gwneud i chi'n werthfarogi gymaint mae Gemau Bwrdd di symud ymlaen. A dyna ni, un gêm yn dda iawn, un werth eich amser, ac un yn waeth na rhyfel. A mae yna fwy o Gemau Bwrdd fel hyn ar gael ar y PC, felly gewch chi ddisgwyl fideo arall tebyg i hwn, reit fuan bod fi'n weddol sicr os neb mynd i watchad hwn beth bynnag. Ond am y tro, esgusodwch fi, dwi'n mynd i chwarae dipyn o Gemau Bwrdd yn y byd go iawn, efo fy ffrindiau go iawn. Barod o gia?